Halo, assalamualaikum teman-teman. Kali ini Zafira dan kakak Rahma melihat sapi di depan rumah Mbah di Singkur. Zafira, sapi, nak sapi. Sini Ama, sini. Ayo. Wah, sini. Sini. Nah, situ. Oh ya, seusai melihat sapi, Zafira dan kakak Rahma mau main ayunan dulu ya. Pegangan. Ya, jangan. Sampai jumpa teman-teman. Terima kasih sudah menonton. Dadah. Wassalamualaikum.